Bog, bog, dobar dan Martina. Jej, bog, bog. Jer se čujemo? Čujemo se, da. Da, evo s nama je Martina Pavleković iz Dubrovnika. Evo jedno malo pitanje da se nasmijemo. Jel se udala? Nisam još. Ne ti, nego je li ova što se trebala udat? Jel se udala? Udale su mi se dvije. Dvije, jel? Dobro. Jesu, prošli vikend smo imali prva 2 vjenčanja veća i prošla su uspješno i s obzirom na ove nove mjere sad od 1.7. koje nam idu, koje kao malo relaksiraju tu cijelu situaciju, mislim da će nam biti još lakše. Super, odlično, eto, drago mi je za čuti, zato je bila ova rečenica malo kao, jer kad smo bili pričali, kao ajme neće se udati zbog korona. Sad su se sve udale, evo sve smo uspjeli odraditi i idemo u nekako dobrome smjeru. Jesu li ti, ta vjenčanja, jesu li to vjenčanja od prošle godine ili su nova vjenčanja? Od prošle, pretprošle, ne od prošle ih ima jako malo uopće koji su bili zainteresirani jer nije se znalo šta će se događati, to će li biti uopće moguće bukirati za ovu godinu, pa su takvi upiti završili za 2022. najčešće. A što se tiče onih upita iz 2018. 19. oni su se prebacivali evo sve do ove godine. Nažalost, mi smo dosta kasno dobili uopće informacije što će se moći raditi, tako da nismo znali ni svojim klijentima reći niti garantirati što će biti moguće, što je vrlo, vrlo nezgodno za našu branšu, jer raditi last minute stvari u ovakvom poslu je stvarno nezahvalno. Međutim, kad su došle mjere, apsolutno svi oni koji su izdržali do sad su potvrdili i idemo dalje u realizaciju. Da, odlučila se udat po svaku cijenu i nema mrdanja. Možeš li reći kako se očekuje sad nastavak, s obzirom da od sutra idu puno nekakve lakše mjere i je li ima vjenčanja, jer što se događa? Ovako, moram reći da je nama dosta dobra se situacija pokazala. S obzirom da smo mi sad napravili jedno udruženje, stručno udruženje wedding planera koje silom prilika u koroni smo se odlučili udružiti, što mi je jako drago jer mislim da je inače jako dobro da napravimo nekakvo udruženje koje će ovu branšu na neki način istaknuti kao bitnu u segmentu turizma i da nas ljudi dožive malo ozbiljnije nego što su nas doživljavali do sad. Međutim, kroz te razne susrete i sastanke sa kolegicama vidjela sam da nije najsjajnija situacija kod svih nas. Nama se, eto, srećom zadržala 1/3, neću reći, to je manje od pola definitivno, pa kažem otprilike 1/3 onih vjenčanja koje inače radimo i koja bi nam bila dostatna da izguramo godinu kako treba, ali s druge strane ja sam jako zadovoljna i s tim brojem. A što se tiče opće situacije ovdje u gradu, nije sjajna, ali je puno bolja nego lani. Pa da, ja mislim brojke koje su bile prošle godine od 19% noćenja je stvarno zapravo... Nula vjenčanja. Mislim, nešto domaćih, ali što se tiče naših vjenčanja, mi smo bili na nuli. Agencije su plutale samo zbog mjera koje su davane zaposlenicima, ali ostalo, jednostavno, mislim, mi kao agencije možemo zatvoriti de facto jer nikakve obveze ne možemo pokrivati, nemamo apsolutno nikakvih prihoda. Međutim, sad će se valjda malo vratiti sve to u život. Nije idealno, ali kažem, ja sam zadovoljna jer je puno bolje nego lani i na sad ova prva 2 vjenčanja koja smo imali, sve je dobro prošlo. Jako dobro. Dapače, imali smo i sastanak sa stožerom. Prije samih vjenčanja smo odradili još jedan onako dosta intenzivan i konkretan sastanak sa stožerom da bi razjasnili apsolutno sva pitanja koja imamo vezano za našu specifičnu situaciju, a to je vjenčanja stranih državljana. Znači, to nije isto kao i vjenčanja naših državljana, niti je isto kao u Zagrebu, što se inače radi u nekakvim krugovima gdje su u principu samo naši ljudi. Vrlo su specifični zahtjevi koje mi imamo i s obzirom da radimo sa strancima, puno je stvari ostalo u zraku, nerazjašnjeno kroz mjere koje su donešene i moram tu stvarno pohvaliti naš stožer koji je imao i vremena i razumijevanja i apsolutno brzo odreagirao u ovoj cijeloj situaciji, donio nam razjašnjenje svih tih naših pitanja prije nego što smo uopće krenuli.
tako da evo i to nam je pomoglo. Druga stvar, inspekcije koje nam dolaze na teren su stvarno fair, korektni, uviđavni. Ako ima nekakav propust, tipa ako netko nije slučajno stavio masku u jednom momentu, oni upozore, tako da taj dio je isto tako odrađen korektno i s njihove strane, s naše strane držimo se mjera, držimo se popisa koji su bili dosad propisani, od 1.7. ne moramo imati te popise, ali tražimo od ljudi da ispoštuju jedan od 3 uvjeta da bi uopće mogli prisustvovati na vjenčanju, tako da mislim da nekako držimo stvari pod kontrolom. Super, odlično, drago mi je čuti da je zapravo i neko ko nam treba pomoći u ovoj situaciji, znači stožer, lipo recite nam šta trebamo napraviti, mi ne želimo namjerno pogriješiti. Ne znaju ni oni. Puno je nekih branša za koje oni ne znaju da imamo specifične probleme i zbog toga smo se mi obratili i rekli ok, ove stvari nas zanimaju, možete li nam pomoći? Oni su rekli da pače, nismo znali da se susrećete s tim, jer kažu vam, nije isto u Zagrebu, nije isto ovdje. Tako da oni su nas uvažili kao jedan specifičan, odnosno kao nišu i naše specifične probleme su izložili nacionalnom stožeru, dobili smo odgovore i po tome se držimo. Tako da evo, stvarno ih moram pohvaliti, izašli su nam maksimalno u susret i imamo sad nekakve konkretne stvari koje mi možemo komunicirati dalje, što je najvažnije. Jer kad vi imate nekakvu sigurnost što radite, onda i vaši klijenti to vide i oni su sigurni, osjećaju se na neki način i zaštićeno. Da. Možeš li samo, ako možeš reći u nekakvom postotku, koliko je sad teže organizirati vjenčanje? 20%, 50%, kako? Nije teže. Ok, imam ovaj dio koji je vjenčanje i ono je standardno, ali sad je došao i ovaj još jedan teret koji treba za svakoga gosta, pa svakome objasniti, pa ne dolaze svi ni iz iste države, vjerovatno i 10-ak država različitih, a taj dio se baš ne može naplatiti. Ovako, ne može se, ja bih rekla da tu imamo nekakvih 10 do 20% više posla oko toga. Ne mogu reći da je to 50% više posla, jer ipak te podatke mi svakako moramo prikupiti za druge stvari. Pa uz podatak imena, prezimena i onoga što će čovjek na tom vjenčanju jest, piti i tako dalje, prikupimo i ostale podatke na temelju kojih je on u mogućnosti prisustvovati svadbenoj svečanosti, tipa da li je to test, da li je to preboljena korona ili je cijepljen. Tako da su to samo još dodatni podaci, malo ima više posla, ali recimo za 10-20% više nego što bi to inače bilo, s tim da moramo biti spremni pratiti situaciju na terenu i sa našim cateringom i sa našim drugim dobavljačima da se zaista drže mjere. U toj mjeri mogu reći da je malo zahtjevnije, ali kažem vam, ja sam sretna da uopće radimo. Ne vidim to kao problem. Pa dobro, ja sam čisto mislio u nekakvom smislu organizacijskom i s obzirom da je vjerojatno i nedostatak ljudi i da je sve to ide, ali mislim da su i onda i gosti spremni onako malo zažmiriti na nekakvu situaciju s obzirom što se sve događa. Svi su i dobavljači i gosti i mi svi smo nekako fleksibilni i nekako spremni na kompromise. Zadano nam je tako, idemo to ispoštovati da bude sve u redu i da ostanemo zeleni. Ono što se kaže sad u ovom korona žargonu. Tako da nismo naišli na nikakve otpore, na nikakve filozofije prevelike, svi prihvate ono što im kažemo i za sad je dobro. Samo da se održi, mislim da je svima ta situacija. Tako je. Dobro Martina, želim ti stvarno da udaš što više mladih ovo ljeto i da pronesemo jednu nekakvu sliku da možda ipak ta 22. bude nekakva situacija da bude dobra. Mislim, teško je očekivati da će se vratiti na 19. ali da se zapravo nešto događa i ovo nekako vrijeme, ja sam to nazvao vrijeme stand-by-a, da prođe sa što manje nekih dugoročnih posljedica, jer ako se vratimo na 2019. jako brzo pregazit će nas ovi turisti koji će svi doći. Nedostatak radne snage i nekakvi poslovi koje smo znali raditi, ali ako ih nismo radili 2-3 godine, onda smo ih malo zagubili. To stoji. Vjerujte mi, bez obzira što 10 godina i više radim ovaj posao, sad sam se uhvatila u momentima, jesam li ja to dobro sve, jer dugo nisi radio, nemaš onu rutinu, kad ti je sve u glavi, kad držiš sve konce u rukama i onda se puno više preispitujem, puno više se prečekiramo prije samog eventa, sve je prošlo dobro, ali kažem taj osjećaj kad nisi u svom nekakvom
prirodnom ritualu i posla i dana i kad možeš držati toliko stvari u glavi, moramo se malo ispraksirati. Treba će nam malo vremena da se vratimo, ali evo. Da, super, evo ja ne znam, nisi prije slušala, ali svakome sam zaželio da mu se nešto dogodi ovo lito, ali bilo malo onako komično nekome da se potroši baterija na mobitelu, na mišu ili nešto slično, a ništa, tebi želi nekakav rukovnik koji vjerovatno imaš da ga cijeloga ispišeš i da bude tako. Da, evo stvarno za sad ovo što nam je najavljeno bit će nas stvarno drago odraditi sva ta vjenčanja i mislim da možemo se čuti na kraju sezone da vam kažem kako je bilo. Može, svakako mi oko 15.9. ćemo organizirati opet isto ovako nešto slično, pa ćemo pozvati da vidimo što se dogodilo. Hvala ti još jednom, Martina. Hvala na pozivu, čujemo se. Bog.